Mangc gaax yie mbuo daaih taux naaiv daaih yie naaiv guaengx jienv jauv buatc da'hneiv da'hneiv dongz diqv dien hnangv. Zanc mv buatc dongz aqv. Hnoi ndortv kuotv mi'aqv loh. Gaax maiv hmuangx nyei gaax. Dang yie ndiev wuov, naaiv jienv i norm dangh ngaengc ngaengc nyei wuov. Jiex mv bung deix maaih norm, deix maaih norm, biei diuh diuh gan nyei jienv. Baac a'jangv mv kuv naaiv nyienc zunc seix gau siou mv zuqc. Ih zanc dongz jienv lorqc, a'jangv dongz nyei lorqc, mv baac mv dongz seix. Dangh daaih mangc gaax nor ninh, ndau-kuv aengx dongz loh. Ndau-kuv naaiv ninh, mbuo deix maaih liuz aac. Nzengc jienv mbiauz loh gux, gux aengx ken jienv mbiauz loh. Mangc gaax, jaav dauh ziepc cietv, ih zanc dauh mangc gaax. O, dauh mv baac daaih dongh naaic lorqc mangc daaih. Mangc gaax, tor tuanx ndau daaih mangc gaax. Baac hlo ga'naaiv naaic. Mangc gaax naaiv hlo ga'naaiv. O, mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv hlo ga'naaiv, mangc daaih gaux nyei niaa. O, maiv hiuv duqv ndorqc mangc gaax. Mv ndorqc nor maiv hiuv aqv, zuqc ndorqc mangc gaax. Laengz zingh mangc oc, gan jienv deix ndorqc mangc gaax. 16 lengh hnangv hlo gorngv mv baac. Mangc gaax, lungh muonz zanc mbatc mbiauz hnangv nor mangc gaax. Diemv ziepc dang guangc jienv ndau. I norm i kuv diuh gan nyei naaiv. Liuz i kuv nyei naaiv. Mv buatc nyanc. Jangv nyanc i dauh liuz daaih mv gaux lorqc. Cuotv daaih loh aqv. O, gengh se mangc ga'naaiv hlo gorx. Mangc ga'naaiv hlo gorx guqc guqc nyei. Mangc ga'naaiv. O, ndaauv nyei naaic. Nzueic gauh lorqc mangc ga'naaiv. Nzueic gauh gaax. Ok, yie mbuo duqv mv dauh dorh nzuonx loh, mv baac mv gaux nziqv lorqc, mv dauh lorqc gorngv hnangv. Haih dorh, dorh mv duqv. Gengh se laengz zingh duqv buatc dauh liuz duqv laengz zingh haic, laengz zingh Tin-Hungh bun buatc. Mv duqv dorh nzuonx mv baac bun buatc laengz zingh.